Horlama tedavisinde bizim uygulayabildiğimiz apareyler var. Horlama tedavisi sırasında o bölgeye kullanılan aparey ve küçük operasyonlarla, küçük dile yapılan operasyonlarla horlamanın tedavisini yapabiliyoruz. Artı kulak boğaz uzmanlarımız eğer horlamaya sebep geniz eti ya da burundaki daralmaysa bunu ortadan operasyonlarla kaldırarak horlamayı ortadan kaldırabiliyor. Eğer ağız açıklığına kesin bir sonuç bulamazsak da hastalarımızdan diş etlerini yani ön bölgede kalan nefes alıp verdiklerinde kurumalarına sebep olan ön bölgede kalan kısma vazelin uygulayarak o bölgenin kurulumasına engel olabilirler.